Серафим Попов. Воис нин тыдалӧ медбӧръя вой. Ачыс Куратов тӧдӧ: морӧсас поздысь терпитӧм дой, морт кор чахоткаысь пӧдӧ. Ывлаӧ шпорӧдчӧ вижӧдӧм сад, коръяссӧ войтӧв тільӧ. Ӧтчыдысь аддзывны ещӧ рад ассьыс деньчик Джамиляс. Кодлы нӧ висьталас медбӧръя мӧвп, медся пӧсь кывнас юксяс? Пырӧ казах, ловъя вуджӧркӧд чӧв, висьыськӧд орччӧн пуксьӧ. Лолавны сьӧкыд нин. Вом дорыс кын, пужъялӧм коркодь кельыд. 36 во сылӧн тырмис вын шондітӧм муӧд кевны. Комиӧ, Комиӧ киссьӧ мудз лов, чужан му медся муса. Кывбурӧн лямӧдны найӧс оз пов, тальӧны кодъяс мусӧ. Кебрасӧ сывъяліс эськӧ поэт, сьӧлӧмнас сійӧс шонтіс. Ӧдйӧджык му весьтӧ кыпӧдчы пет, пемыдсӧ венысь шонді. Кыа нин дзирдалӧ, кӧдзалӧм ки усьӧ да оз нин вӧрзьы. Синвасӧ чышкавтӧг бӧрдӧ деньчик, гораджык войтӧв бӧрдӧ.